Jaˇ ve yoˬ. Nyi suhˉ teˇ nyi k'awꞈ g'a meh ve G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ le le G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, ceˇ cawˬ yaˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ awˬ paˇ maˇ k'oˆ, vuiˇ kuiˬ niˇ kuiˬ chehˇ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon hkawˇ awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ chehˇ pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha yuˬ yehˇ laˇ chehˇ pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ awˉ lawˉ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon hpyuˇ tehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ laꞈ k'awꞈ caˇ taw yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'e, vuiˬ hk'a shuˍ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Vuiˬ hk'a shuˍ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ ngaˬ hui ve Laˇ huˍ ha pa liꞈ aꞈ nyi a nyi vuiˬ hk'awꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Vuiˬ hk'awꞈ htaꞈ Laˇ huˍ hkawˇ k'o suh hk'awꞈ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ tawˇ hkawˇ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˇ jaˇ. Vuiˬ hk'awꞈ kaꞈ suh hk'awꞈ k'oˆ leh chi hk'e te tawehˇ leh yehˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, cawˇ shehˍ ma awˬ hk'awꞈ cawˬ ve le. Cawˇ shehˍ ma oˇ ve awˬ k'o Laˇ huˍ hkawˇ k'o lawˇ hk'awꞈ k'oˆ ve le. Lawˇ hk'awꞈ k'oˆ ve. Hk'e pa taˇ k'o, htawˇ laˬ hk'awꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo shu aꞈ peu daꞈ jaˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, chi hk'e ve tawˇ ceh daꞈ leh yehˇ ve, a sho-eˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve mehˍ chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ cawˬ ve, liꞈ mehˆ chi yuˬ hpaˇ daꞈ maˇ hpehꞈ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ na g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ ve awˬ hk'awꞈ chi awˬ vuiˬ hk'awꞈ hpehꞈ ve, vuiˬ hk'awꞈ hpehꞈ pa taw, yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ kaꞈ vuiˬ aꞈ yehˇ ve Liꞈ hpu taw g'a mawˬ ve pa taw, vuiˬ hk'a shuˍ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ lawn lonˉ ma teh leh teˇ geh henˇ yuˬ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ leuˆ yuˬ ve, awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ leuˆ yuˬ ve, leuˆ yuˬ leh teˍ daˇ hk'a dehꞈ piˇ leh hk'a dehꞈ maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nyi hk'aˇ suh peuˬ leh Yeˍsuˆ chi awˬ yawˇ awˬ tan hk'aˬ lo hpehˇ peuˬ le k'oˆ k'o, canˇ paˍ neˇ haiˬ uˉ peunˍ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehˇ peuˬ ve k'oˆ ve le. Ca k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ yehˇ ve, Nawˬ hui lehˬ yawˬ yoˬ. Venˇ awˬ moˍ lonˉ lo loꞈ-e leh kanˉ g'a te k'ai chehˇ htaˇ, vuiˬ hk'a shuˍ laꞈ lehˉ leh, vuiˬ hk'a shuˍ cuˇ yiˍ cawˬ leh, aˉ pui k'aˍ hk'a shuˍ awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ piˇ tehꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ canˇ paˍ neˇ haiˬ peh jaˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ha lehˬ ve bon hkawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh pfuhˇ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ ca te chehˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve kanˉ te ve maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te puiˉ tuˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ maˍ puiˉ tuˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve ပြဿနာ pa haˉ haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaˍ tiꞈ piˇ ve awˬ g'aˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Chi hk'e cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo bon kanˉ te ve, G'uiˬsha kanˉ te ve bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo te ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ k'awehꞈ te ve, heˍ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve te ve awˬ hk'aw lo te tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ dawˇ law. Cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ vawˆ tiˍ taˍ leh, awˬ k'awehꞈ maˇ te maˇ heˍ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ hk'a dehꞈ te tuˬ, kanˉ hk'a dehꞈ te tuˬ, a shaꞈ hk'a dehꞈ te tuˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve vuiˬ hk'a shuˍ a shaꞈ te-oˬ, kanˉ te-oˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, vuiˬ awˬ lawn ngaˬ hui maˇ chaweh g'a kaˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi vuiˬ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ cuˇ yiˍ cawˬ ve laꞈ lehˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ shehˆ ka naˉ teˇ awˬ hk'aw lo g'aw nyi. Hk'a hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ vuiˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ laꞈ lehˉ cuˇ yiˍ cawˬ ve k'oˆ ve le. Chi pa taw Yeˍsuˆ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve vuiˬ hk'a shuˍ te-oˬ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpeuꞈ maˍ leh yehˇ ve. Hk'e cuˇ yiˍ cawˬ ve k'oˆ gaˇ tcuhˉ kuiˬ chi awˬ htoꞈ ma le. Dawˇ shiˍ puiˉ ve, dawˇ mawˬ puiˉ ve, gu fanˬ g'a puiˉ ve, te g'a ve, cheuˬ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve, chi ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Vuiˬ hk'a shuˍ cuˇ yiˍ cawˬ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, na g'a puiˉ ve, dawˇ shiˍ puiˉ ve, fanˬ puiˉ ve, cheuˬ ve, te g'a ve, chi ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Vuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e ve cuˇ yiˍ cawˬ ve tehꞈ le anˇ tuˬ cawˬ jaˇ le. Chi pa taw vuiˬ k'oˆ teˇ ceuˬ chi awˬ, yawˇ geh lo kawˆ tuˬ suh tuˬ ve gaˬ la tuˬ ve chi yawˇ dawˇ mawˬ dawˇ shiˍ puiˉ jaˇ ve teˇ ceuˬ ceuˬ lehˬ laˬ-oˬ k'oˆ k'o yawˇ teˇ naꞈ kaꞈ faˍ taˍ-oˬ ve. Vuiˬ k'oˆ teˇ ceuˬ chi awˬ, oˇ hk'e chehˇ leh g'uiˇ laˬ leh chaw htaꞈ maˇ ca cheꞈ la. Oˇ hk'e chehˇ leh g'uiˇ laˬ leh chaw htaꞈ maˇ ca htawˆ la le. Awˬ leh meuˇ te maˇ g'a htaˇ chaw htaꞈ cheꞈ ve yoˬ. Chaw k'ai ve yoˬ. Awˬ paˇ keu te toˇ ve yoˬ. Awˬ paˇ k'ai toˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ htaꞈ maˇ naˆ heuˆ ceh, yawˇ awˬ to maˇ dawꞈ ceh, vuiˬ chi chaw htaꞈ maˇ cheꞈ ceˇ. Yawˇ chaw laˬ chehˇ ve mawˬ k'o, teˇ naꞈ kaꞈ yawˇ oˉ k'oˍ te leh awˬ to hawˆ te leh fanˬ leh awˬ hk'e jaw k'ai puiˉ ve cuˇ yiˍ yawˇ awˬ hk'aw cawˬ ve. Kawˆ tuˬ hpuiˇ hkawˇ kaˇ laˇ, chaw hkawˇ kaˇ laˇ, haˆ te leh awˬ k'oˍ hk'aw haˆ loꞈ e haˆ vaꞈ ve, haˆ hpaw vaꞈ leh haˆ hpaw mehˇ leh haˆ gu fanˬ ve, chi hk'e ve cuˇ yiˍ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Awˬ yanˇ cawˬ htaˇ teˇ naꞈ gu fanˬ leh hpaweh puiˉ ve, fanˬ puiˉ ve, awˬ leh meuˇ hpaweh maˇ gaˬ leh yawˇ htaꞈ naˆ tiˍ leh na laˇ htaˇ htaˇ, chaw htaꞈ yaꞈ ve, chaw htaꞈ naˬ taweh maˇ yaꞈ ve, liꞈ maˍ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve, vuiˬ. Ngaˬ hui nyi ma hk'aw toˆ k'o vuiˬ k'oˆ teˇ ceuˬ chaꞈ jaˇ, kawˆ kaꞈ kawˆ jaˇ. A shu htaˇ kaꞈ yehˇ htaˇ g'a henˇ laˬ leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ vuiˬ hk'e le te leh ca biˬ la ve k'oˆ taw, chaw yaˇ ve nyi ma hk'aw vuiˬ k'oˆ chi awˬ neˇ hk'e tiˉ dawˇ ve, awˬ tehˬ k'o vuiˬ awˬ hk'e neˇ maˇ heˆ. Hk'a dehꞈ tawˆ a mehˍ. Maˇ heˆ k'o nawˬ hui ve yonˍ hk'aˇ uˉ nawˬ neˇ hk'aw keu a ve vuiˬ chi awˬ neˇ tiˉ dawˇ la ve. Yaꞈ nyi nawˬ hui ve yonˍ hk'aˇ chi k'awꞈ gu pa laˇ gaˇ hk'a dehꞈ tawˆ. Vuiˬ lehˬ neˇ haiˬ maˇ heˆ. Vuiˬ awˬ hk'e neˇ haiˬ hk'e awˬ hoꞈ ha maˇ te. Chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ tawˆ mehˍ. Tawˇ na g'a le. Vuiˬ awˬ hk'e neˇ haiˬ maˇ heˆ. Neˇ haiˬ hk'a shuˍ awˬ hoꞈ ha maˇ pa. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ vuiˬ maˇ heˆ. Neˇ haiˬ kaꞈ vuiˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ neˇ haiˬ awˬ hk'e vuiˬ hk'e le awˬ hoꞈ ha te ve k'o, chi teˇ maˬ tuˉ k'o, nawˬ hui hk'a dehꞈ tawˆ tcuh gaˇ ve le. Chi pa taw awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ nyi, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ vuiˬ awˬ hoꞈ ha te leh, Eˇvaꞈ geh laˬ leh, chaw yaˇ geh laˬ leh ca beˬ ca lawˇ la ve k'o ve, nyi Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ 40 nyi caˇ tuˬ ce leh meuꞈ jehˇ htaˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ vuiˬ hk'a shuˍ te leh, neˇ haiˬ lehˬ vuiˬ awˬ hoꞈ ha te leh Yeˍsuˆ htaꞈ ca beˬ la ve k'o ve, hk'e chi teˇ hk'aˇ hk'a dehꞈ tawˆ taˍ. Vuiˬ lehˬ neˇ haiˬ maˇ heˆ. Vuiˬ lehˬ neˇ haiˬ hk'e awˬ hoꞈ maˇ pa. Neˇ haiˬ kaꞈ vuiˬ hk'a shuˍ tuˬ, neˇ haiˬ kaꞈ vuiˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ neˇ haiˬ lehˬ vuiˬ hk'e le awˬ hoꞈ ha te leh chaw yaˇ htaꞈ beˬ ve k'o, nyiˇ pawˆ cawˬ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo le, k'awꞈ caˉ leh vuiˬ awˬ lawn awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh teˇ geh nyi shaˍ. Vuiˬ aꞈ caˉ daꞈ leh yonˍ hk'aˇ, hkanˍ yuˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ chaw ve yonˍ hk'aˇ, hkanˍ yuˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e cawˬ le k'oˆ k'o, vuiˬ k'oˆ chi awˬ maˇ la hpuˇ la ve awˬ ceuˬ ce. Maˇ la hpuˇ la tuˬ te laˇ ve awˬ ceuˬ. Vuiˬ awˬ ha htaꞈ shawehˇ leh, vuiˬ awˬ ha htaꞈ te leh yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, yehˬ hk'aw lo nehˉ taˍ k'o, yehˬ k'a yaˇ paˍ miˇ maˇ la ve, taˇ kaˍ hpawˇ paw sha la ve, ti caˇ hk'a caˇ hpawˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve, ceˇ hu caˬ hu hpawˇ maˇ la hpuˇ la ve, cuˇ yiˍ ca k'o cuˇ yiˍ hk'a biˇ g'a ve, maꞈ bawˆ k'o kaꞈ maꞈ bawˆ g'a ve k'oˆ leh, Eˇjiˇtuꞈ chaw vuiˬ aꞈ chi hk'e te yonˍ ve le. Vuiˬ awˬ ha hk'a dehꞈ teh k'o, yehˬ hk'aw teh k'o, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, maˇ la hpuˇ la ve k'oˆ ve leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ aꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ kaꞈ vuiˬ aꞈ hk'aˬ hk'e te haꞈ yuˬ le k'oˆ k'o, vuiˬ hk'awꞈ vuiˬ nyi paw ve chaw teˇ hpaˍ co zuhˬ ve laˇ. Vuiˬ hk'awꞈ vuiˬ nyi paw ve chaw teˇ hpaˍ k'o, co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ puiˉ ve k'oˆ ve le. Chi Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ caˉ htaꞈ caˉ k'oˆ laˬ yehˇ laˬ ve aꞈ, a ciˉ htoꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ma chaw iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ gaˬ la yoˬ. Maˇ maw maw, iˉ peuˬ a paˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ hk'aw lo chi hk'awꞈ ma chaw ve G'uiˬsha vuiˬ aꞈ ciˉ leh yaꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a pa le. Ma chaw ve G'uiˬsha iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ htaˇ vuiˬ awˬ ha aꞈ ciˉ leh yaꞈ la tuˬ tehꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ ve g'a kaˇ-oˬ le. Chi awˬ bon huˉ tuˉ taˆ leh ngaˬ hui bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, Tawˇ naˉ ve liꞈ 30 ka naˉ 11, 19 awˬ hk'aw lo shiˍ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ shehˆ ceuˬ cawˬ ceˇ. Shiˍ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ shehˆ ceuˬ Liꞈ hpu bvuhꞈ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve mehˍ. A lo yawˇ shiˍ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ shehˆ ceuˬ a htoꞈ ma le. Haˉ pui hk'oˆ lo vuiˬ te toˇ ve yaꞈ k'aw, yawˇ shiˍ haˍ jaˇ, yawˇ ca dawˇ maˇ tawˆ. Tawˇ te le, vuiˬ awˬ hkui sheh kaꞈ maˇ cawˬ. Vuiˬ awˬ hk'e toꞈ laꞈ k'oˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Vuiˬ awˬ sheh laꞈ sheh kaꞈ maˇ cawˬ. Le hk'e kaꞈ haˉ pui hk'oˆ te toˇ ve, te toˇ g'a ve, taˆ e g'a ve, yaꞈ e g'a ve, suhˆ cehˬ hk'oˆ lo taˆ e g'a ve, yaꞈ e g'a ve, le iˉ kaˆ hk'aw k'ai ve laˬ g'a ve, mvuhˇ haw hk'aw kaꞈ suhˆ cehˬ hk'oˆ laˬ poˬ leh chu pawˆ k'ai gaˬ ve, vuiˬ awˬ hk'e toꞈ laꞈ k'oˉ maˇ cawˬ, hkui sheh laꞈ sheh maˇ cawˬ. Hk'e kaꞈ haˉ pui hk'oˆ suhˆ cehˬ hk'oˆ te toˇ g'a ve, a lo yawˇ ca dawˇ maˇ tawˆ shiˍ haˍ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o chi awˬ bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve a, vuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e ve cawˬ ve, chi awˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, yonˍ ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve ceˇ. Vuiˬ k'oˆ chi awˬ hkui sheh laꞈ sheh toꞈ laꞈ k'oˉ maˇ cawˬ kaꞈ, a shu awˬ to a yawˇ yonˍ leh, chi hk'e mvuhˇ kuiˬ haˉ hpawˇ haˉ shi suhˆ cehˬ lonˉ iˉ kaˆ hk'aw k'ai gaˬ ve chi yawˇ hui awˬ to yawˇ yonˍ ci seˇ chaˆ leh le k'ai gaˬ ve chi a, yonˍ ve haꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, yonˍ ve awˬ heˆ. Vuiˬ k'oˆ chi awˬ yonˍ ve awˬ heˆ. Vuiˬ aꞈ mawˬ k'o neˇ tehꞈ taˇ mawˬ k'oˆ gaˇ naˉ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ. Vuiˬ aꞈ mawˬ k'o, oˇ chi lehˬ yonˍ ve, yonˍ ve aꞈ caˉ daꞈ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ shehˍ ma k'oˆ leh chi hk'e awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui dawˇ mawˬ ve vuiˬ aꞈ mawˬ k'o neˇ kawˆ tuˬ chaꞈ tuˬ dawˆ pehˍ tuˬ ve, hk'e ceh tiˉ hkanˍ yuˬ-a ve yaꞈ nyi awˬ chi hk'e maˇ heˆ ceˇ. Vuiˬ-aˬ mawˬ k'o, yonˍ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, ngaˬ yonˍ ve awˬ g'aˇ hk'aˬ ma uiˍ tuˬ, yonˍ tcuhˆ naˉ tuˬ, yonˍ tcuhˆ yeˬ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ hkeh hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh Kaˇlaˇ naˆ, Hindu k'oˆ naˉ neˬ Kaˇlaˇ naˆ, Kaˇlaˇ naˆ k'o hk'e hk'aˬ hk'e te yonˍ le k'oˆ k'o, yawˇ hui ve neˇ G'uiˬsha tehꞈ yonˍ ve, neˇ G'uiˬsha tehꞈ yonˍ leh, vuiˬ k'oˆ chi awˬ te hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, leh awˬ hk'e maˇ cawˇ k'o te luˬ te sheˆ shehˍ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ leh, yawˇ ve G'uiˬsha ma tehꞈ hk'e te hkanˍ yuˬ leh yonˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn a ciˉ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'awꞈ caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ vuiˬ awˬ lawn a caˉ daꞈ leh, leh vuiˬ ve awˬ heˆ tcuhˉ kuiˬ, vuiˬ ve awˬ heˆ leh tcuhˉ kuiˬ naˉ, မွေးနေ့တိုက်ဆိုင်သော သင်္ကေတ အဓိပ္ပာယ် hk'aˬ hk'e cawˬ le k'o, Liꞈ hpu maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ shehˆ maˬ chi awˬ hk'e Liꞈ hpu hk'aw ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve vuiˬ awˬ heˆ tcuhˉ kuiˬ shehˆ maˬ, naˍ baˬ teˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve awˬ tan hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, vuiˬ chi awˬ hk'e neˇ haiˬ ve ကိုယ်စားလှယ်, neˇ haiˬ ve awˬ tan g'a te-a ve law. Awˬ lawn k'o, neˇ haiˬ chi awˬ yawˇ awˬ to yawˇ maˇ hpeuꞈ maˍ. Yawˇ awˬ to aꞈ, aˬ htoꞈ ma cuˇ leh hpeuꞈ maˍ le k'o, vuiˬ awˬ hoꞈ ha te leh hpeuꞈ maˍ ve. Awˬ lawn k'o, neˇ kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve law. Neˇ chi awˬ hk'e ngaˆ te kaꞈ g'a, laˇ te kaꞈ g'a, laˇ cehˬ shiˉ te kaꞈ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ shu aꞈ kehˉ cuˇ yiˍ cawˬ ve vuiˬ awˬ hoꞈ ha te leh hpeuꞈ maˍ ve awˉ lawˉ teˇ kaˬ hk'aw lo le, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ shehˆ ka naˉ teˇ, neˇ haiˬ lehˬ vuiˬ hk'e le te leh Eˇvaˆ htaꞈ beˬ yuˬ la ve k'oˆ ve teˇ kaˬ. Nyiˇ kaˬ teˇ kaˬ 2 Kawˇrenˍhtuˆ 11 ka naˉ 3, a sho-eˬ Eˇvaˆ htaꞈ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve hk'e le, nawˬ hui htaꞈ htawˇ vuiˬ lehˬ heˍ yuˬ beˬ yuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo, shehˆ kaˬ teˇ kaˬ Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 12 ka naˉ 9, miˬguiˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ heˍ shehˍ hpaˇ ceˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ tehꞈ meh ve cawˇ shehˍ ma lonˉ, a sho-eˬ htaˇ ve vuiˬ haiˬ k'oˆ ve le. A sho-eˬ htaˇ ve vuiˬ haiˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ tehꞈ k'oˆ ve cawˇ shehˍ ma lonˉ, a sho-eˬ htaˇ neˇ haiˬ lehˬ vuiˬ haiˬ lonˉ te leh chaw yaˇ htaꞈ heˍ yuˬ beˬ yuˬ-a ve k'oˆ gaˇ ve, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ heˍ yuˬ beˬ yuˬ shehˍ hpaˇ tehꞈ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve. Hk'e k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve, Liꞈ hpu maˍ laˇ ve vuiˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ heˆ chi awˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ tan hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Hehˆ puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 21 ka naˉ ehˉ 5 te leh 9, 9 hk'a gaˬ ngaˬ hui g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, vuiˬ k'oˆ ve chi awˬ aˬ htoꞈ ma awˬ heˆ tcuhˉ kuiˬ cawˬ le k'oˆ k'o, chehˇ sha na-e la ve awˬ heˆ hpehꞈ ve, a naˍ na-e la leh chehˇ sha ve awˬ heˆ hpehꞈ ve. Awˬ lawn chi tcuhˉ kuiˬ g'a k'oˆ k'o hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hawˉlaˆ hk'aw k'o tawˆ k'ai leh awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai ve, awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai htaˇ yawˇ hui Eˇdonˍ mvuhˇmiˬ lo maˇ hpanˍ k'ai gaˇ ve pa taw, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi hpawˇ lo hpanˍ k'ai ve tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te hpanˍ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha leh Moˉseˍ htaꞈ hpfuhˆ ve, hk'aˬ hk'e te hpfuhˆ le, hk'aˬ hk'e te k'oˆ le. G'uiˬsha leh Moˉseˍ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e deˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shiˍ tawˆ la leh, choˬ kaꞈ teꞈ chiˉ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw ca suh tcuh laˇ ve le. Ngaˬ hui maꞈ naˆ shiˍ htaꞈ caˇ bvuhˆ jaˇ-oˬ tehꞈ, G'uiˬsha kaꞈ Moˉseˍ kaꞈ hpfuhˆ ve, venˇbaˆ taˍ ve. Oˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ hk'e te piˇ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi ma awˬ kaˍ lo awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ve vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ peuˬ piˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi ma awˬ kaˍ lo vuiˬ awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ teˇ hpaˍ hpehˇ keu piˇ-a ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ maˇ vuiˬ htawˆ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ ve vuiˬ htawˆ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. Hk'e te leh, hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui Moˉseˍ geh k'ai leh k'oˆ ve, Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ nawˬ htaꞈ kaꞈ te yaꞈ jaˇ peuˬ. Vuiˬ chi teˇ hpaˍ mehˉ k'ai tuˬ a ciˉ te laˇ-oˬ. Vuiˬ chi teˇ hpaˍ mehˉ k'ai tuˬ G'uiˬsha geh bon a ciˉ lawˬ laˇ-oˬ tehꞈ, Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Moˉseˍ htawˇ yawˇ hui awˬ tan bon lawˬ piˇ ve. Oˇ htaˇ G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve le. G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ kuiˇ vuiˬ teˇ maˬ te tcuh leh, vuiˬ htawˆ ve chaw teˇ hpaˍ chiˇ nyi neh na-e la tuˬ, suhˆ hkuiˉ dawˬ hk'oˆ lo hpeh chiˇ tcuh ve yoˬ. Vuiˬ awˬ ha teˇ maˬ te leh kuiˇ vuiˬ awˬ ha te leh suhˆ hkuiˉ dawˬ hk'oˆ lo hpeh chiˇ ciˇ-a ve coˇ ve htaꞈ hk'a chiˇ nyi ve chaw hk'a peu-eˬ vuiˬ htawˆ ve a naˍ na-e la leh chehˇ sha la ve k'oˆ ve. Hk'e k'o, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo vuiˬ k'oˆ ve awˬ heˆ tcuhˉ kuiˬ chi awˬ chehˇ sha la leh a naˍ na-e la ve tcuhˉ kuiˬ tehꞈ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo vuiˬ awˬ heˆ tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 14, 15, Yoˇhanˬ liꞈ 3 ka naˉ 14, 15 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o k'o, heh puiˉ hk'aw lo Moˉseˍ vuiˬ htaꞈ chiˇ taˆ-e ve hk'e, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu htawˇ chiˇ taˆ-e ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ, yawˇ chiˇ taˆ-e ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve le. Aˬ sheh k'oˆ ve Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ kuiˇ vuiˬ htaꞈ yuˬ leh, suh hkuiˉ dawˬ hk'oˆ lo chiˇ taˆ ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chiˇ nyi leh, vuiˬ htawˇ ve a naˍ na-e la leh chehˇ sha la ve hk'a shuˍ, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo chiˇ taˆ-e ve k'o, shu htaꞈ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi leh, hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e, vuiˬ ve awˬ heˆ teꞈ kiˍ taˆ chi awˬ hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ ca caˉ ve law k'oˆ ve le. Vuiˬ k'oˆ ve awˬ heˆ tcuhˉ kuiˬ chi awˬ htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, venˇbaˆ hk'aw ponˬ laˇ peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ ca pawˍ taˍ ve law k'oˆ ve chi shiˍ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, vuiˬ k'oˆ chi awˬ chaꞈ tuˬ maˇ heˆ, kawˆ tuˬ maˇ heˆ. Liꞈ hpu hk'aw tcuhˉ kuiˬ k'oˆ ve hk'e, neˇ haiˬ ve awˬ tan kaꞈ hpehꞈ ve, chehˇ sha la leh ponˬ ve leh, htaiˍ hk'awꞈ ve co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tcuhˉ taˍ ve awˬ heˆ kaꞈ hpehꞈ ve law k'oˆ ve awˬ lawn na g'a tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e leh awˬ g'uˇ suhˍ teˇ taw yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ taw hk'e, vuiˬ aꞈ caˉ daꞈ leh henˇ yuˬ tuˬ ngaˇ ceuˬ, vuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve cuˇ yiˍ ngaˇ ceuˬ teˇ geh henˇ yuˬ shaˍ. Ngaˬ hui dawˇ nyi k'o, vuiˬ awˬ chaꞈ tuˬ kawˆ tuˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ neˇ yaˇ sheh yaˇ dawˇ ve le. Taˇ ca dawˇ, dawˇ yaꞈ jaˇ ve teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi vuiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˇ ceuˬ henˇ yuˬ tuˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ le. Henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ teˇ geh ngaˬ hui henˇ yuˬ-a veuˬ. Vuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˉ lawˉ peuˇ ve cuˇ yiˍ teˇ maˬ awˬ hk'e htoꞈ ma le k'o, vuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ guiˬ k'uˉ, yawˇ ve mawꞈ k'aw, ponˬ htaˇ cawˬ ve aꞈ kehˉ hkawꞈ pun uiˍ tuˬ yawˇ te g'a ve k'oˆ ve le. Yawˇ ve awˬ guiˬ k'uˉ ngaˬ hui mawˬ k'o chi ma mawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ lehˬ teˇ ceuˬ ceuˬ caˇ hehˆ dawˬ-a te k'o, yawˇ awˬ to chi htaꞈ hkawꞈ pun te uiˍ g'a ve. Ngaˬ hui mawˬ ve mawꞈ k'aw teˇ lehˍ maꞈ ceh mawˬ k'o, yawˇ caˇ paˍ hehˆ dawˬ gaˇ k'o teˇ ceuˬ ceuˬ hehˆ dawˬ leh cheꞈ gaˇ la k'o, loˍ k'o loˍ ve hk'e le. Teˇ lehˍ maꞈ cawˬ ve mawꞈ k'aw chi hkawꞈ lehˍ maꞈ hk'a gaˬ te uiˍ g'a ve cuˇ yiˍ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'oˆ ve le. Chi pa taw, vuiˬ leuˆ uiˍ ve hehˆ dawˬ g'a ve, chi hiˉ dawˇ kaꞈ g'aˇ u chi hui hehˆ dawˬ g'a ve le. Chi hk'e ve cawˬ ve le. Chi hk'e ve cuˇ yiˍ a yeˬ chehˇ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Hk'e k'o, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 54 ka nehˉ 1 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o k'o, co ha hpawˇ yonˍ ve hpawˇ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ hk'aˬ hk'e maˍ laˇ le k'oˆ k'o, nawˬ ve aˉ po k'o htaꞈ uiˍ chaweh te taˍ-oꞈ. Aˉ caˆ hkeh teˇ hpaˍ htaꞈ zuhˬ chaweh te leh, yehˬ hkuiˉ daw teˇ hpaˍ htaꞈ yeˬ chaweh duˇ ti taˍ-oꞈ. Le, vuiˬ aꞈ caˉ daꞈ leh co ha hpawˇ lo hk'aˬ hk'e henˇ yuˬ tuˬ tawˆ la le k'o, nawˬ ve aˉ po k'o htaꞈ uiˍ chaweh te taˍ-oꞈ. Aˉ po k'o htaꞈ uiˍ chaweh te, aˉ caˆ hkeh teˇ hpaˍ htaꞈ zuhˬ chaweh te, yehˬ hkuiˉ daw teˇ hpaˍ htaꞈ yeˬ chaweh duˇ ti k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, yonˍ ve dawˇ law ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hkawꞈ pun uiˍ la tuˬ coˇ caˇ k'oˆ gaˇ ve le. Nawˬ ve aˉ po k'o htaꞈ uiˍ chaweh te k'oˆ ve chi, nawˬ ve yonˍ hk'aˇ htaꞈ hkawꞈ pun yonˍ tcuhˆ naˉ tuˬ a shaꞈ teꞈ. Aˉ caˆ hkeh teˇ hpaˍ htaꞈ zuhˬ chaweh te leh, nawˬ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ hkawꞈ pun uiˍ chaweh k'ehˬ chaweh hpehˇ peuˬ k'oˆ ve, nawˬ ve yehˬ hkuiˉ daw teˇ hpaˍ htaꞈ yeˬ chaweh duˇ ti taˍ-oꞈ k'oˆ ve chi, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ hpaˍ naˉ chaweh haꞈ piˇ haꞈ yeˬ tuˬ. Chi pa taw vuiˬ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve henˇ yuˬ tuˬ awˉ lawˉ teˇ maˬ vuiˬ lehˬ, awˬ lawn cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve aꞈ kehˉ hkawꞈ pun te uiˍ g'a ve hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yonˍ ve dawˇ law ve haꞈ pehnˇ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ meuꞈ ve haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo uiˍ chaweh k'ehˬ chaweh naˉ chaweh yonˍ ve dawˇ law ve haꞈ pehnˇ ve yeˬ chehˇ tuˬ a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ maˍ laˇ chehˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ vuiˬ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve cuˇ yiˍ, vuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ la hpoˇ la ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Vuiˬ k'oˆ chi, nyiˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ awˬ yehˇ hpiˇ ve k'oˆ ve, awˬ yehˇ teˇ pawˆ hpiˇ ve chi 50 hkeh te leh 100 hkeh awˬ kaꞈ awˬ yehˇ hpiˇ ve. Vuiˬ k'oˆ chi, maˇ la hpoˇ la maˇ jaˇ ve, teˇ pawˆ g'a cheˇ k'o 100 hkeh 100 hkeh k'oˆ gaˇ ve vuiˬ k'oˆ chi, maˇ la hpoˇ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Awˬ yehˇ paw maˇ jaˇ, cheˇ maˇ jaˇ, hpoˇ maˇ jaˇ le. Teˇ pawˆ paw ve 50 te 100 hkeh. Chi awˬ hk'e vuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve cuˇ yiˍ leh yawˇ te g'a ve awˬ ceuˬ Yaꞈ nyi Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e maˍ laˇ le. Co ha pawˆ daꞈ caˉ daꞈ leh, Kawˇlawˇshehˇ ka naˉ ve 2 ka naˉ 7, ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yonˍ ve g'a maˇ la piˇ ve ce, yonˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kanˉ hk'aˇ g'a maˇ la piˇ ve htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te yonˍ ve maˇ la ve kanˉ hk'aˇ g'a maˇ la piˇ le. 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui vuiˬ hk'a shuˍ, yonˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a maˇ la piˇ ve naˍ baˬ teˇ, bon yehˬ k'ai ve awˬ pawˆ g'a maˇ la piˇ ve, naˍ baˬ nyiˇ, Liꞈ hpu g'aw bon lawˬ ve awˬ pawˆ g'a maˇ la piˇ ve, naˍ baˬ shehˆ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ henˇ yuˬ na yuˬ ve bon hkawˇ na ve awˬ pawˆ g'a maˇ la piˇ ve, naˍ baˬ awˇ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ g'aˇ g'a maˇ la piˇ ve, naˍ baˬ ngaˇ, bon chiˇ mvuh ve awˬ pawˆ g'a maˇ la piˇ ve, hkawꞈ ma teˇ maˬ, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ leh nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ pawˆ g'a maˇ la piˇ ve k'oˆ ve, chi hk'e ve awˬ ceuˬ g'a maˇ la piˇ ve, nyi to nuˇ to shaˆ hpehꞈ ve le. Cuˇ yiˍ cawˬ ve vuiˬ chiˇ maˇ heˆ dawˇ kaꞈ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ la hpoˇ la chehˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve vuiˬ hk'e te-oˬ tehꞈ Yeˍsuˆ maˍ laˇ chehˇ ve, yaꞈ nyi Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo 25 hk'awꞈ, shu tuˬ k'oˆ jaˇ mehˍ le, chi hk'awꞈ lehˬ maꞈ lonˉ hpehꞈ tuˬ k'oˆ ve, maꞈ bawˆ lonˉ hpehꞈ tuˬ tuˬ ve laiˉ ceuˬ awˬ tcawˇ yaꞈ nyi leh k'oˆ chehˇ ve awˬ tcawˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ hpehꞈ piˇ, meuꞈ ve haiˬ ve tuˬ k'o lehˬ maˇ peuˬ ve yoˬ. Uiˍ tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ hpehꞈ piˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ yonˍ ve kanˉ hk'aˇ, yonˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ la piˇ, maˇ la piˇ hpoˇ la piˇ k'oˆ ve, yonˍ ve awˬ g'aˇ, chiˇ mvuh ve awˬ g'aˇ, bon hkawˇ na ve, Liꞈ hpu g'aw ve, oˉ k'oˍ pui ve le, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ ve, nyi ma nuˇ nehˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ hk'oˆ maˇ hpoˇ la maˇ la piˇ k'oˆ ve, oˇ hk'e maˇ cawˬ leh shaˍ te shaˍ leh haꞈ pehnˇ ve yawˇ k'ai ve, shaˍ te shaˍ leh bon yehˬ kaꞈ maˇ moˍ, shaˍ te shaˍ leh G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ kaꞈ maˇ moˍ, ceˇ cawˬ yaˇ mehˉ k'ai ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ le. Awˬ tcuhˉ ve chi hk'e awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ ve awˬ 52 shiˉ cawˬ ve, a nyi hk'awꞈ awˬ hk'aw lo 30 pawˆ ceh bon yehˬ la k'o, chi hk'awꞈ 50 pawˆ bon yehˬ gaˬ la tuˬ, a nyi hk'awꞈ k'o shehˆ pawˆ bon yehˬ gaˬ la k'o, chi hk'awꞈ 30 pawˆ bon yehˬ gaˬ la tuˬ ve coˇ caˆ. A nyi hk'awꞈ 100 taˇ g'a k'o, chi hk'awꞈ 200 taˇ g'a tuˬ le. A nyi hk'awꞈ teˇ pawˆ bon chiˇ mvuh g'a k'o, chi hk'awꞈ shehˆ pawˆ bon chiˇ mvuh g'a tuˬ, a laˇ, chi hk'e coˇ caˇ leh maˇ la hpoˇ la tuˬ, vuiˬ htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ g'uˇ suhˍ shehˆ maˬ teˇ maˬ, vuiˬ k'oˆ chi awˬ tcuhˉ htaꞈ hawˍ daꞈ ve hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ ve, awˬ tcuhˉ htaꞈ hawˍ daꞈ ve hk'e, mvuhˇ yeˬ yaˇ, mvuhˇ cha yaˇ, mvuhˇ guˇ yaˇ, awˬ tcuhˉ yaˇ hawˍ daꞈ ve hk'e yawˇ chehˇ puiˉ cawˬ puiˉ a shaꞈ teꞈ puiˉ ve le. Mvuhˇ guˇ yaˇ k'o hk'aˬ lo chehˇ tuˬ, mvuhˇ yeˬ yaˇ k'o hk'aˬ lo chehˇ tuˬ, mvuhˇ kaˇ yaˇ k'o hk'aˬ hk'e chehˇ tuˬ, awˬ tcuhˉ hawˍ daꞈ ve hk'e yawˇ a shaꞈ teꞈ puiˉ ve ceˇ. Nyi a nyi ceˇ, vuiˬ awˬ hk'e mvuhˇ kaˇ yaˇ htaˇ kaˆ naˍ leh, vuiˬ tcuhˍ yehˇ naˍ leh suh ve k'oˆ mawˬ jaw laˇ. Vuiˬ kaˆ leh kaˆ suh ve k'oˆ mawˬ jaw laˇ. Vuiˬ mvuhˇ yeˬ yaˇ iˉ kaˆ htuꞈ pehˍ ve k'oˆ mawˬ jaw laˇ. Maˇ mawˬ jaw. Mvuhˇ cha chiˆ jaˇ leh vuiˬ mvuhˇ cha chiˆ pehˍ k'oˆ mawˬ jaw laˇ. Maˇ mawˬ jaw. Awˬ lawn k'o, awˬ tcuhˉ yaˇ htaꞈ nyi leh yawˇ a shaꞈ teꞈ puiˉ ve ceˇ. Chi hk'e ve cuˇ yiˍ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, chi ve hk'a shuˍ ceˇ nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'a hawehˬ a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, vuiˬ ngaˬ hui htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve le. Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ g'aw nyi. Yawˇbaˆ k'oˆ chi paw sha jaˇ, paw sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ paw sha jaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ maˇ leuˬ. Paw sha jaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yawˇ maˇ te hpiˇ. Paw sha jaˇ kaꞈ yawˇ a loˍ htaꞈ yawˇ maˇ te. G'uiˬsha htaꞈ maˇ te yaꞈ maˇ te hpiˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yawˇbaˆ haˍ g'awˇ jaˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ suh k'ai ve, hpu shi hk'a peu-eˬ sho k'ai ve, caˇ paˍ dawˆ k'ai ve, awˬ ceˬ paˍ suh k'ai mehˉ k'ai hk'a peu-eˬ luˬ k'ai paˆ k'ai peuˬ leh yawˇ awˬ to kaꞈ naˍ pawˆ lo k'oˆ hpiˇ-ehˍ, awˬ miˇ ma kaꞈ chiˇ baˬ-oˬ, yawˇ awˬ yawˇ ve daꞈ ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ kaꞈ chiˇ baˬ-oˬ, awˬ leh meuˇ yawˇ teˇ tiˉ teˇ chiˉ maˇ cawˬ, haˍ g'awˇ ve awˬ k'o nyi teuꞈ-oˬ ve yoˬ. Yawˇbaˆ haˍ g'awˇ awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ gaˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ te yaꞈ. Oˇ ve hk'a shuˍ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ ceˇ, awˬ tcuhˉ yaˇ htaꞈ hk'a hawehˬ paw sha kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ baˬ leh, haˍ g'awˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a leuˆ k'ai tuˬ le, vuiˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu teˇ tawn ngaˬ hui teˇ geh g'aw gaˇ ve yoˬ le. Liꞈ hpu chi teˇ tawn hk'e, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ hteˇ lehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'e ve teˇ hkui teˇ ceuˬ nyiˇ hkui nyiˇ ceuˬ le, hpehꞈ sha k'o teˇ hkeh, haˍ g'awˇ gaˇ teˇ hkeh, mvuhˇ mvuhˇ nehˬ nehˬ chi hk'e ve awˬ tcuhˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ htaˇ, ha lehˬ ve awˬ yanˇ teˇ hkui, dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ chi hk'e teˇ hkui tiˉ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e nyi ma taˍ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e maˍ laˇ le. Haˍ g'awˇ jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, paw sha jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hkanˍ puiˉ la peuˬ. Caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ ve maˇ k'oˆ, meuꞈ ve kaˇ ve maˇ k'oˆ, paw sha ve maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ ve maˇ k'oˆ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te hkanˍ tuˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ shiˍ laˇ peuˬ. Bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ nyi leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a chiˇ baˬ maˇ g'a leuˇ tuˬ, tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hawˍ daꞈ hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, vuiˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ le. Oˇ suhˍ awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'e vuiˬ k'oˆ teˇ ceuˬ chi awˬ yaꞈ k'aw maˇ yaꞈ ce. Yawˇ ve yehˬ hk'awꞈ cawˬ k'o hteˇ leh k'awꞈ laˇ gaˬ ve, shu ve yehˬ hk'aw lo maˇ g'a maˇ ca g'uiˇ loꞈ e ce. Shu ve miˇ yaˇ yehˬ hk'aw lo maˇ ca g'uiˇ loꞈ e ce vuiˬ k'oˆ chi yawˇ ve yehˬ hk'aw ciˉ yawˇ loꞈ e ve, yawˇ ve yehˬ hk'aw lo k'awꞈ la ve yaꞈ k'aw kaꞈ maˇ yaꞈ hteˇ leh, yawˇ ve yehˬ cawˬ kuiˬ lo hk'aˬ hk'e te k'awꞈ la tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a te k'awꞈ la tuˬ yawˇ shiˍ leh hteˇ leh k'awꞈ la gaˬ ve k'oˆ ve le. Chi awˬ vuiˬ hk'aw lo cawˬ ve cuˇ yiˍ yaꞈ k'aw maˇ yaꞈ. Yawˇ ve chehˇ kuiˬ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ ve, yawˇ ve yehˬ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ ve k'o, chi ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ k'aw maˇ g'a yaꞈ tuˬ, vuiˬ ngaˬ hui htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ Liꞈ hpu suhˉ hk'aw lo tawˇ pa te maˍ laˇ ve mehˉ k'ai ve shehˆ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ ceuˬ mehˉ k'ai ve yawˬ ehˉ mehˉ ve, yawˬ ehˉ mehˉ ve k'oˆ chi awˬ, yawˇ caˇ gaˇ hk'e k'aˆ caˇ k'ai leh yaꞈ k'aw yaꞈ leh mehˉ ve, yawˇ caˇ gaˇ hk'e caˇ, yawˇ dawˬ gaˇ hk'e dawˬ leh, awˬ moˍ aꞈ maˇ nyi leh awˬ hk'e, yawˇ caˇ gaˇ hk'e k'aˆ caˇ k'ai leh awˬ moˍ hpaˆ leh mehˉ k'ai ve yawˬ ehˉ. Oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ pehꞈ shaˍ ehˉ mehˉ ve hpu mehˉ ve k'o, pehꞈ shaˍ mehˉ ve chi awˬ hpfuhˇ maˇ teh leh, co a ve pehꞈ shaˍ htaꞈ, co a ve mawˇ jeˬ htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh leh mehˉ ve, cawˬ maˇ ve yoˬ. Co a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha piˇ a ve awˬ bon shinˉ cawˬ maˇ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ maˇ teh, awˬ hpfuhˇ maˇ teh pa taw mehˉ peu eˬ ve, kaoˇ baˬ peu eˬ ve, kaoˇ baˬ te baˬ peu eˬ ve le, taˇ pyawˬ te baˬ peu eˬ ve, dawˆ baˬ peu eˬ ve, laoˇ kaꞈ shaˉ te baˬ peu eˬ ve, co a ve awˬ ceuˬ k'o awˬ hpfuhˇ maˇ teh, maˇ cawˬ htaˇ hehꞈ le. Awˬ hpfuhˇ teh hkawˇ shiˍ la ve, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ ceˇ, awˬ hpfuhˇ teh cawˇ ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh pa taw mehˉ k'ai ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ chaw yaˇ paˍ mehˉ k'ai ve le, yaˇ paˍ mehˉ k'ai ve k'o, yaˇ paˍ mehˉ k'ai ve chi awˬ pa ve a loˍ awˬ yawˇ maˇ te. Awˬ pa ve a loˍ awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ. Awˬ shinˉ pehˍ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ, yaˇ paˍ yawˇ a loˍ haˆ te a loˍ, chi teˇ hkui haˆ pehˍ a loˍ, awˬ shinˉ haˆ pehˍ a loˍ k'oˆ pa taw, yaˇ paˍ yawˇ a loˍ aꞈ te leh pehˬ piˇ a pa taw, yawˇ a loˍ aꞈ te leh mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ. Oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ ceˇ, vuiˬ chi ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ cawˬ ve vuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve henˇ yuˬ tuˬ piˇ laˇ chehˇ ve, vuiˬ k'oˆ ve chi a shawˇ ve yehˬ hk'a dehꞈ shiˍ leh a shawˇ ve aˉ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'awꞈ gaˬ la ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ leh maˇ nawˇ paˇ hteh k'awꞈ nyiˇ hteh caˇ leh a shawˇ ve aˉ hk'aw k'awꞈ la hkawˇ maˇ nawˇ ve, yaꞈ k'aw yaꞈ ve Hkriꞈ yaˇ taˇ hpehꞈ piˇ ceˇ. Cawˬ taˍ ve G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ chi ma htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh leh g'a luˬ g'a sheˆ k'ai ve dawˇ haˍ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, Awˬ pa ve a loˍ, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ te leh ngaˬ hui ve a shawˉ hk'e yawˇ heuˆ gaˇ ve a loˍ htaꞈ ceh tiˉ leuˆ yuˬ leh te k'ai leh, yaꞈ k'aw yaꞈ leh mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ hk'e taˇ hpehꞈ piˇ k'o, a shawˉ ve yehˬ, a shawˉ ve bon yehˬ, a shawˉ ve yehˬ hk'aw, a shawˉ miˇ yaˇ hk'aw hteˇ lehˬ cawˇ leh k'awꞈ la gaˬ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ piˇ. Shinˉ nyi k'o Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ la cawˇ ve yehˬ bon yehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ k'o ngaˬ hui g'a k'oꞈ e cawˇ ve yehˬ miˇ yaˇ ve yehˬ, a shawˉ ve miˇ taˇ suh yaꞈ k'aw taˇ yaꞈ piˇ. Taˇ hkuiˇ k'o karaoke tiˉ gaˬ ve, taˇ hkuiˇ k'o bar awˬ hk'aw lo ceh tiˉ gaˬ ve yaꞈ k'aw yaꞈ e k'ai leh, taˇ hkuiˇ k'o viˇ jaˇ gaˬ ve, maˇ g'a hpehꞈ tuˬ. Shinˉ nyi k'o hpu pfuhˇ leh lonˉ taˇ suh gaˬ ve, shinˉ nyi k'o hpu pfuhˇ leh caˇ toˇ ve pyawˬ toˇ ve, shinˉ nyi k'o hpu pfuhˇ leh laiˉ ve laiˉ ve te toˇ ve yaꞈ k'aw yaꞈ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, vuiˬ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve. Vuiˬ k'oˆ chi awˬ yanˇ gaˬ k'o, yawˇ yehˬ yawˇ k'awꞈ la hk'e le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la piˇ, awˬ yanˇ gaˬ k'o a shawˉ ve yehˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la piˇ tehꞈ le. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, vuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve cuˇ yiˍ teˇ maˬ hk'a le k'o, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a hawehˬ te hpanˍ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ awˬ ceuˬ suhˉ tcuh tcuh iˉ kaˆ hk'aw lawˬ te hpanˍ ve, oˇ ve hk'aw vuiˬ kaꞈ teˇ ceuˬ te hpanˍ keu a ve, oˇ ve chi awˬ leuˉ te keu a ve meh, hk'a hawehˬ te hpanˍ keu a ve, leuˉ leh muiˬ caˇ paˍ awˬ pon awˬ chawˇ hpehꞈ ve, ti mi te caˇ paˍ muiˬ caˇ heh te caˇ paˍ awˬ pon vuiˬ chi awˬ chawˇ hpehꞈ ve. Htawˇ pa taw le, caˬ haꞈ caˇ paˍ ve faˆ teˇ hpaˍ vuiˬ awˬ cheꞈ caˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve faˆ, miˬguiˬ hk'aw cawˬ ve faˆ teˇ hpaˍ vuiˬ cheꞈ caˇ ve, tawˆ k'ai teˇ hpaˍ, caˬ meuˇ guiˬ teˇ hpaˍ vuiˬ cheꞈ caˇ ve, awˬ tawꞈ ma cawˬ ve pfuhˇ ma teˇ hpaˍ vuiˬ hehˆ dawˬ ve, chi hk'e ti mi te caˇ paˍ ve, caˬ te luˬ paˍ ve caˇ paˍ htaꞈ vuiˬ awˬ le te luˬ te sheˆ leh g'a ga kaꞈ kawehˬ piˇ pa taw, muiˬ caˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ chawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Muiˬ caˇ paˍ awˬ pon awˬ chawˇ daꞈ jaˇ ve vuiˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo vuiˬ aꞈ caˉ daꞈ leh co awˬ hpawˇ hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ le k'o, Tcuh yaˇ liꞈ 25 ka naˉ 35, awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ tuˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ cawˬ ve, Tawˇ naˉ ve liꞈ 11 ka naˉ 25, shu htaꞈ ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ ga piˇ tuˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ cawˬ ve, Maꞈhtehˍ 25 awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ i jaˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ tuˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ cawˬ ve, 1 Tiˆmoˉseˍ 5 ka naˉ 17, 18 awˬ hk'aw lo bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ vuiˬ cawˬ ve k'oˆ ve le. Bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ vuiˬ cawˬ ve k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ chi maˬ awˬ leh meuˇ Liꞈ hpu ciˉ g'aw maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ ehˉ 17, 18. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ vuiˬ nehˉ awˬ hk'e, chaw hkawˇ maˇ shiˍ shiˍ nehˉ awˬ hk'e, muiˬ caˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ chawˇ hpehꞈ leh ga piˇ g'a leh awˬ chawˇ hpehꞈ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a sheh k'oˆ hk'a shuˍ, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'a ga piˇ ve awˬ hk'aw awˬ leh meuˇ teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ le. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 17, 18 hk'aˬ hk'e k'oˆ le. A shu yawˇ ve kanˉ hk'a dehꞈ te ve awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyiˇ pun yawˆ yan cawˇ ve yoˬ. Bon maˍ ve leh shu htaꞈ maˍ piˇ ve kanˉ htaꞈ te ve awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh yawˆ yan cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve, caˬ naˆ chehˇ ve, caˬ shiˍ naˆ chehˇ ve nuˇ mawꞈ k'aw htaꞈ nawˬ maˇ g'a hoˆ taˍ. Peuˬ leh, kanˉ te shehˍ hpaˇ lehˬ g'a hpfuhˇ g'a cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve, kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ hpfuhˇ lawˬ caˇ tuˬ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ le. Ceˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ dawˇ shiˍ puiˉ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve, caˬ naˆ chehˇ ve, caˬ shiˍ naˆ chehˇ nuˇ mawꞈ k'aw htaꞈ maˇ g'a hoˆ tsuhˇ k'oˆ ve hk'e le. Bon hkawˇ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ chaw mawˇ hk'aˬ hk'e te yaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ caˍ piˇ dawˇ piˇ ga piˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Chi pa taw, yaꞈ nyi vuiˬ aꞈ cuˇ leh hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve henˇ yuˬ tuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le hk'a dehꞈ cawˇ yuˬ taˍ leh henˇ yuˬ na yuˬ ve hk'aw, Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ uiˍ la heh la ve chaw hpehꞈ piˇ. Awˬ leh meuˇ yaꞈ nyi hk'a k'oˆ k'ai taˍ peuˬ ve, hk'a maˍ k'ai taˍ peuˬ ve htaꞈ awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ k'o, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo vuiˬ 3400 ceuˬ cawˬ ve. Hk'e k'o, awˬ tawꞈ ma cawˬ ve chi 340 ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve law. Yawˇ k'awꞈ chaꞈ nyi ve chi, chi ma ma chehˇ ve awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ. Awˬ tawꞈ ma cawˬ ve chi 340 ceuˬ ceh tiˉ awˬ tawꞈ ma cawˬ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve le. Hk'e k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ hoꞈ ha te a ve vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ cawˇ ve yoˬ hk'aˇ maˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ jaˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ uiˍ piˇ k'ehˬ piˇ k'oˆ gaˇ ve le. Nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha uˉ peunˍ ve chi hiehˇ uˉ peunˍ ve taˇ te. G'uiˬsha uˉ peunˍ ve chehˇ kuiˬ nawˬ ve yehˬ k'a hk'aw uiˍ piˇ. Yonˍ ve dawˇ law ve haꞈ pehnˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ piˇ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yonˍ ve kanˉ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ la piˇ. Bon yehˬ k'ai ve awˬ pawˆ maˇ la piˇ. Liꞈ hpu g'aw ve bon lawˬ ve awˬ pawˆ maˇ la piˇ. Chiˇ mvuh ve awˬ pawˆ maˇ piˇ. Oˉ k'oˍ pui ve awˬ pawˆ maˇ la piˇ. Le, haꞈ pehnˇ nuˇ nehˬ ve venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ pawˆ maˇ la hpuˇ la piˇ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ yanˇ lehˬ, meuꞈ ve haiˬ ve awˬ tcuhˉ yanˇ, teˇ hkui ha lehˬ teˇ hkui dawˇ haˍ ve, teˇ hkui aˬ miˍ g'a teˇ hkui naˆ hoꞈ ve awˬ tcuhˉ yanˇ le. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ yanˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve hk'e Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, paw sha htaˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ leuˉ leh, haˍ g'awˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ ve, awˬ tcuhˉ htaꞈ nyi leh hawˍ daꞈ ve hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ ve, yonˍ tcuhˆ yeˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, a shawˉ ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ hpaˇ daꞈ ve yaꞈ k'aw mehˆ ve yaꞈ k'aw yaꞈ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ htaˇ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'awꞈ gaˬ la leh, a shawˉ ve aˉ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'awꞈ gaˬ la ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve bon hoˉ bon naˬ maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh nyiˇ pun yawˆ yanˍ leh tanˇ caˍ piˇ cawˇ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ hk'aw suhˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ tanˇ ve luˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ nyi g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, vuiˬ hk'a shuˍ cuˇ yiˍ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon shinˉ co co na piˇ-oˆ mehˍ.